Buenas tardes, como ya sabréis, la semana pasada inauguramos en el canal la temporada Gris. Así que hoy continuamos con uno de los grandes temazos de esta banda sonora y de esta película musical. En este caso, Summer Nights. Y os voy a contar curiosidades de la peli y de dónde viene este tema. Esta canción fue compuesta por Jim Jacobs y Warren Casey para el musical Gris. Porque Gris, antes de ser una película, fue un musical. Esto era así en 1971 y en el 78 lo llevaron al cine con la conocida película protagonizada por John Travolta y Olivia Newton-John. Gris, traducida en Chile y Colombia como brillantina y en otros lugares como vaselina, viene a simular lo que en España llamamos la gomina de toda la vida. Ese fijador del pelo que te lo mantiene pegado y que te permite peinar esos estilosos tupés. Y es que en los 50 le llamaban greasers a esos jóvenes que se peinaban engominados con esos tupés para atrás, se vestían con ese rollo rockabilly a lo Elvis Presley. Elvis era un greaser de la época. Me he comprado esta camisa para ir en el estilo de las Pink Ladies, las chicas de Gris, pero también veréis aparecer un estilismo inspirado en John Travolta y en sus amigos. Esta peli retrata los problemas de la juventud de entonces, esa presión por ser el popular, el guay del instituto y al mismo tiempo por encontrarse a uno mismo y ser lo que de verdad uno es por dentro. Porque a veces cuando eres joven parece que solamente existe el instituto y realmente hay mucho más allá. La vida no se reduce a impresionar a los chulitos del instituto. Esta canción nos cuenta cómo se conocieron Denny Zuko y Sandy. Lo que tuvieron fue un amor de verano maravilloso. Sintieron que se habían enamorado de verdad el uno del otro. Pero ella se tenía que mudar a Australia por su familia y creían que se iban a separar para siempre. Así que le cuentan a su grupo de amigos, por un lado los chicos y por otro lado las chicas, cómo fue ese amor de verano. Y ahí se ven las tendencias sociales según el género, cómo la misma historia es contada diferente según si lo cuentan los hombres o lo cuentan las mujeres. Al final, la familia de Sandy se queda en los Estados Unidos y no se va a Australia. Y acaban matriculando a Sandy en el mismo instituto en el que está Denny Zuko. Pero eso lo veremos en próximos vídeos. Por lo visto, en el set de grabación era verano y tenían que grabar con unas vestimentas con mangas largas. Y a muchos de los actores le daban lipotimia del calor que tuvieron que pasar para rodar esta canción, Summer Nights. Los amigos de cada protagonista les piden Tell me more, tell me more. Que significa cuéntame más de ese amor que tuviste en verano. A pesar de que esta historia era sobre adolescentes, los actores son adultos, pero el talento de estos artistas convierte esta película en una obra maestra. Afinando la sexta cuerda en re, he hecho un arreglo para guitarra que recoge las características más resaltables de esta canción y de este estilo de los Greasers. Si quieres aprender a tocar mis arreglos y composiciones, puedes hacerlo con mis partituras y tablaturas en paolahermosin.com y espero que te guste mucho este vídeo. Si es así, puedes suscribirte, dar me gusta, coméntame qué te ha parecido y cuál quieres que sea la siguiente canción que haga de esta banda sonora de Gris para guitarra y comparte el link de YouTube con tus amigos. Muchísimas gracias por verlo.
Vale, un momento. Vamos a ver. Ahora me da ruidito la cuerda. Estoy harta. Vamos a mover el brazo. Son muchas cosas de las que me tengo que acordar. Y se me olvidan.